Ila gom ludu. So daktok dokké daktuk dokké isi dokké dalu pagro émna lumoncula comment moncula. Édémpé lumoncula labé kama. Actually, মই কমেণ্টৰ ৰিপ্লাই কৰিম, কিন্তু লগে লগে এনেকুৱা orange dalu pagro. Ngok video kalima, sé baiké agom lunam sé aro doyingé Kaliman tani kídí. Kaliman tani kídí bolong na na iya Kaliman tani kídí like, comment and share Sé ngo Delu Moying émna okosin kamang apíngé Mising ngo pagro Moying ém tengmu Delum tekom neying neye. Édém nokké bhag botora mobo dorkar kamang kindagbon. Gumare, okkom aniyen ngo. Alké jadém na anisuyen ngo aibo malam gídagné. Agomém sombali lagom nulang, besi gido, alké jadoroksin bhag bhag mogo mabé. Ngo oinu jadlo gumara, oinu jatil gumara. Gíttoi na ngo issa, ngo kusi, ngo gíling kore gída, no lupanam nokké dorkar kama. Kindagbon. এই, হেল্ল' বন্ধু বান্ধৱী, এয়া দেখিছে নহয়, এইফালে শাহু বুঢ়ীজনী আহিছে, মাৰোং বুলি। এইফালে মোৰ জাজনী আহিছে, এইফালে জাজনী আহিছে, মাৰোং বুলি, কাটোং বুলি আহিছে। মই ক'ত পলাং, ক'ত নপলাংগৈ। এইয়া মই ঘৰৰ ওপৰতে উঠি লওঁ বুলি ল'লো, কাৰণ নিজৰ জীৱনটো বচাবই লাগিব। সিহঁতে মাৰোং বুলি। আজিকালি এনেকুৱা বোৱাৰী থাকে। মাৰোং বুলি, কাটোং বুলি। ক'ত ওমাই মৰিব লৈছা চাচোন আপোনালোকে। এইজনী উৎপাত। এইজনী উৎপাত। এইজনী বহুত উৎপাত। তোৰ মতা এইটোহে নহয়, তোৰ মতা এইটোহে নহয়। তাইৰ মতা হ'ল এইটো। এইটো হ'ল তাইৰ মতা হ'ল এইটো। তাইৰ মতা এইটো। এতিয়া আছে এইটোৰ লগত। এতিয়া আছে এইটোৰ লগত। এতিয়া আছে এইটোৰ লগত। এইবোৰ মাইকীৰ কাৰণে বেলেগ উপায় নাই। বিহ জলকীয়া এটা ল'ব লাগে, ধুনীয়াকৈ জেগাত পিচি লৈ দি দিব লাগে। এয়ে তাৰ উপায়। তেতিয়া নিবিচাৰে আৰু। प्यारी समझ गई।